Vatn. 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 Kenna. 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 Refur. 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 Velja. Velja. Välja. Välja. Idrotter. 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 Stor. Stor. Stór. Stór. Mjólk. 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 Blæs. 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 Mála. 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 Hratt. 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 Vatn. Vatn. Kenna. Kenna. Refur. Refur. Välja. Välja. Íþróttir. Íþróttir. Stór. Stór. Mjólk. Mjólk. Blæs. Blæs. Mála. Mála. Hratt. Hratt. Lexía. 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 Önd. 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 Strokleður. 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 Setja. Setja. Setja.
Setja. Dýrst. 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 Langt. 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 Sokkar. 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 Gráta. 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 Skrifa. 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 Stól. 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 Lexía. Lexía. Önd. Önd. Strokleður. Strokleður. Setja. Setja. Dýrst. Dýrst. Langt. Langt. Sokkar. Sokkar. Gráta. Gráta. Skrifa. Skrifa. Stól. Stól. Ljón. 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 Drykkur. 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 Stigi. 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 Faðir. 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 Vinnur. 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 Íþrótt. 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 Sofa. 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 Nef. Nef.
Nef. Nef. Skaldsaga. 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 Halda. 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 Ljón. Ljón. Drykkur. Drykkur. Stigi. Stigi. Faðir. Faðir. Vinnur. Vinnur. Íþrótt. Íþrótt. Sofa. Sofa. Nef. Nef. Skáldsaga. Skáldsaga. Halda. Halda. Erfitt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Sætur. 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 Öxl. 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 Örlög. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Hreint. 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 Deyja. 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 Von. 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 Ótti. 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 Erfitt. Erfitt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Sætur.
Sætur. Öxl. Öxl. Örlög. Örlög. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Hreint. Hreint. Deyja. Deyja. Von. Von. Ótti. Ótti. Minni. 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 Binda. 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 Hlusta. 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 Bítu. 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 Geitur. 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 Armur. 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 Bæði. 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 Þvo. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Telja. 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 Minni. Minni. Binda. Binda. Hlusta. Hlusta. Bítu. Bítu. Geitur. Geitur. Armur. Armur. Bæði. Bæði. Þvo. Þvo. Eins og. Eins og. Telja. Telja.
Baka. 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 Ferðast. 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 Verksmiðju. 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 Safna. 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 Hólu. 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 Hádegismatur. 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 Póstur. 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 Stórt. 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 Höggva. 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 Buxur. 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 Baka. Baka. Ferðast. Ferðast. Verksmiðju. Verksmiðju. Safna. Safna. Hólu. Hólu. Hádegismatur. Hádegismatur. Póstur. Póstur. Stórt. Stórt. Höggva. Höggva. Buxur. Buxur. Lítill. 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 Kýr. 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 Læknir. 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 Snúa. Snúa. Snúa.
Snúa. Keira. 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 Dóttir. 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 Hreinsa. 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 Bók. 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 Möir. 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 Brjósti. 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 Lítill. Lítill. Kýr. Kýr. Læknir. Læknir. Snúa. Snúa. Keira. Keira. Dóttir. Dóttir. Hreinsa. Hreinsa. Bók. Bók. Möir. Möir. Brjósti. Brjósti. Standa. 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 Matur. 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 I. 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 Fylla. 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 Læra. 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 Jakka. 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 Hjálp. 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 Skirtu. Skirtu.
Skirtu. Skirtu. Brjálaður. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Standa. Standa. Matur. Matur. Í. Í. Fylla. Fylla. Læra. Læra. Jakka. Jakka. Hjálp. Hjálp. Skirtu. Skirtu. Brjálaður. Brjálaður. Fara framhjá. Fara framhjá. Borga. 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 Steikja. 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 Blautur. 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 Brú. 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 Saman. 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 Slæmt. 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 Ljótt. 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 Verður. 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 Lögreglumaður. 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 Stjóri. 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 Borga. Borga. Steikja. Steikja. Blautur.
Blöytur. Brú. Brú. Saman. Saman. Slæmt. Slæmt. Ljótt. Ljótt. Verður. Verður. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Stjóri. Stjóri. Sýna. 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 Klukka. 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 Gera. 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 Hata. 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 Hugsa. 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 Trepa. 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 Skjaldbaka. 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 Högg. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Strand. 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 Sýna. Sýna. Klukka. Klukka. Gera. Gera. Hata. Hata. Hugsa. Hugsa. Drepa. Drepa. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Högg. Högg. Aftur á bak. Aftur á bak. Strönd. Strönd.
Lifandi. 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 Olboa. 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 Starf. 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 Lesa. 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 Kvíld. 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 Örn. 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 Veit. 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 Föt. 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 Teningar. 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 Máltíð. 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 Lifandi. Lifandi. Olboa. Olboa. Starf. Starf. Lesa. Lesa. Hvíld. Hvíld. Örn. Örn. Veit. Veit. Föt. Föt. Teningar. Teningar. Máltíð. Máltíð. Reyðufé. Hár. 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 Stöðva. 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 Njóta. Njóta. Njóta.
Njóta. Kaldur. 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 Ita. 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 Elskan. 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 Fein. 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 Elda. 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 Lím. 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 Reyðufé. Reyðufé. Hár. Hár. Stöðva. Stöðva. Njóta. Njóta. Kaldur. Kaldur. Ita. Ita. Elskan. Elskan. Fein. Fein. Elda. Elda. Lím. Lím. Niður. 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 Út. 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 Þyrstur. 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 Fá. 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 Pipar. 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 Proof. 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 Nautakjöt. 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 Fullur. Fullur.
Fullur. Fullur. Háls. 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 Nú. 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 Neður. Neður. Út. Út. Fyrstur. Fyrstur. Fá. Fá. Pipar. Pipar. Próf. Próf. Nautakjöt. Nautakjöt. Fullur. Fullur. Háls. Háls. Nú. Nú. Finna. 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 Au. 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 Fátækur. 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 Reykur. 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 Koma. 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 Áður. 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 Reiðhjól. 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 Para. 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 Bitur. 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 Skæri. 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 Finna. Finna. Á. Á. Fátækur.
Fátækur. Reykur. Reykur. Koma. Koma. Áður. Áður. Reiðhjól. Reiðhjól. Bara. Bara. Bitur. Bitur. Skæri. Skæri. Bursta. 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 Fylgja. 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 Sykur. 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 Rakvél. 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 Ljúa. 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 Stemma. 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 Draumur. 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 Gott. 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 Kanina. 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 Maga. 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 Bursta. Bursta. Fylgja. Fylgja. Sykur. Sykur. Rakvél. Rakvél. Ljúga. Ljúga. Stemma. Stemma. Draumur. Draumur. Gott. Gott. Kanína. Kanína. Maga. Maga.
Franka. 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 Tilstaðar. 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 Þunnt. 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 Syngja. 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 Blár. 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 Badminton. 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 Þumalfingur. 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 Fiskur. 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 Dans. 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 Veður. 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 Frænka. Frænka. Tilstaðar. Tilstaðar. Þunnt. Þunnt. Syngja. Syngja. Blár. Blár. Badminton. Badminton. Þumalfingur. Þumalfingur. Fiskur. Fiskur. Dans. Dans. Veður. Veður. Manna. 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 Dapur. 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 Veikur. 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 Fangelsi. Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Ódýr. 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 Ást. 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 Lána. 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 Klára. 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 Áhyggjur. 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 Húð. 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 Manna. Manna. Dapur. Dapur. Veikur. Veikur. Fangelsi. Fangelsi. Ódýr. Ódýr. Ást. Ást. Lána. Lána. Klára. Klára. Áhyggjur. Áhyggjur. Húð. Húð. Takk. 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 Hringja. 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 Synda. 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 Súr. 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 Hundur. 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 Blóð. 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 Skýjað. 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 Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Svínakjöt. Svartur. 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 Dýr. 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 Takk. Takk. Hringja. Hringja. Synda. Synda. Súr. Súr. Hundur. Hundur. Blóð. Blóð. Skýjað. Skýjað. Svínakjöt. Svínakjöt. Svartur. Svartur. Dýr. Dýr. Tönn. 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 Dyrnar. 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 Nemandi. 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 Fjölskylda. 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 Hlaupa. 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 Ganga. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Sprengju. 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 Kartöflu. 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 Tönn. Tönn. Dyrnar. Dyrnar. Nemandi.
Nemandi. Fjölskylda. Fjölskylda. Hlaupa. Hlaupa. Ganga. Ganga. Horfa á. Horfa á. Í kring. Í kring. Sprengju. Sprengju. Kartöflu. Kartöflu. Bjóða. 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 Minnisbók. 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 Höfðingja. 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 Hestur. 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 Blása. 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 Sterkur. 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 Kvöldmatur. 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 Taka. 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 Óhreint. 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 Tá. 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 Bjóða. Bjóða. Minnisbók. Minnisbók. Höfðingja. Höfðingja. Hestur. Hestur. Blása. Blása. Sterkur. Sterkur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Taka. Taka. Óhreint. Óhreint. Tá. Tá.
Kaupa. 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 Mjög. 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 Fast. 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 Klienter. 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 Höfrungur. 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 Frábært. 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 Fótbolta. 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 Segja. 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 Brjóta. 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 Skór. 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 Kaupa. Kaupa. Mjög. Mjög. Fast. Fast. Klientur. Klientur. Höfrungur. Höfrungur. Frábært. Frábært. Fótbolta. Fótbolta. Segja. Segja. Brjóta. Brjóta. Skór. Skór. Segðu. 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 Hæð. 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 Þykkt. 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 Skilaboð. Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Krít. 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 Heimsækja. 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 Svín. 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 Skófur. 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 Illa. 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 Brútt. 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 Segðu. Segðu. Hæð. Hæð. Þykkt. Þykkt. Skilaboð. Skilaboð. Krít. Krít. Heimsækja. Heimsækja. Svín. Svín. Skófur. Skófur. Illa. Illa. Brútt. Brútt. Grænmeti. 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 Lof. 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 Frente. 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 Breiting. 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 Reyður. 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 Skera. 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 Gamall. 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 Ömmu. Ömmu.
Ömmu Reina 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 Senta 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 Grænmeti Grænmeti Lof Lof Frændi Frændi Breyting Breyting Reyður Reyður Skera Skera Gamall Gamall Ömmu Ömmu Reyna Reyna Senda Senda Grípa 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 Bros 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 Ungfrú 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 Bein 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 Myth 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 Hoppa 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 Ungur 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 Yfirmaður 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 Froskur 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 Vöðva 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 Grípa Grípa Bros Bros Ungfrú
Ungfrú. Bein. Bein. Með. Með. Hoppa. Hoppa. Ungur. Ungur. Yfirmaður. Yfirmaður. Froskur. Froskur. Vöðva. Vöðva. Neðst. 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 Áætlun. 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 Teikna. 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 Brauð. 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 Skál. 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 Líkami. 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 Flytja. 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 Fara. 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 Borða. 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 Svaraðu. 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 Neðst. Neðst. Áætlun. Áætlun. Teikna. Teikna. Brauð. Brauð. Skál. Skál. Líkami. Líkami. Flytja. Flytja. Fara. Fara. Borða. Borða. Svaraðu. Svaraðu.
Snákur. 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 Leyndarmál. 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 Gelta. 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 Fótur. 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 Fjarverandi. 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 Fljótur. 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 Kennari. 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 Mús. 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 Tvöl. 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 Mynd. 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 Snákur. Snákur. Leyndarmál. Leyndarmál. Gelta. Gelta. Fótur. Fótur. Fjarverandi. Fjarverandi. Fljótur. Fljótur. Kennari. Kennari. Mús. Mús. Tvöl. Tvöl. Mynd. Mynd. Kalt. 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 Köttur. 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 Bera. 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 Svangur. Svangur. Svangur.
Svangur. Hafa. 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 Litur. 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 Pils. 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 Falleg. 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 Lifa. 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 Spyrja. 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 Kalt. Kalt. Köttur. Köttur. Bera. Bera. Svangur. Svangur. Hafa. Hafa. Litur. Litur. Pils. Pils. Falleg. Falleg. Lifa. Lifa. Spyrja. Spyrja. Falla. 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 Stígvél. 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 Hætt. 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 Sitja. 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 Eldrús. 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 Sjáu. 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 Hníf. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Benda. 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 Samloka. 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 Falla. Falla. Stígvél. Stígvél. Hætt. Hætt. Sitja. Sitja. Eldhús. Eldhús. Sjá. Sjá. Hníf. Hníf. Hringur. Hringur. Benda. Benda. Samloka. Samloka. Dalur. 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 Auðvelt. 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 Vilt. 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 Grár. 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 Þörf. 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 Fiðrildi. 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 Vaxa. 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 Selja. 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 Atkvæði. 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 Garður. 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 Dalur. Dalur. Auðvelt. Auðvelt. Vilt.
Vilt. Grár. Grár. Þörf. Þörf. Fiðrildi. Fiðrildi. Vaxa. Vaxa. Selja. Selja. Atkvæði. Atkvæði. Garður. Garður. Afsökun. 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 Rétt. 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 Klæðast. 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 Dýragarðinum. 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 Hattur. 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 Glóm. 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 Hönd. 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 Kjúklingur. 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 Gegn. Athuga. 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 Afsökun. Afsökun. Rétt. Rétt. Klæðast. Klæðast. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hattur. Hattur. Glóm. Glóm. Hönd. Hönd. Kjúklingur. Kjúklingur. Gegn. Gegn. Athuga. Athuga.
Hlátur. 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 Pennaveski. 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 Eftir. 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 Foreldrar. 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 Par. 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 Sigur. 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 Andlit. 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 Fjólublátt. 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 Ein. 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 Fluga. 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 Hlátur. Hlátur. Pennaveski. Pennaveski. Eftir. Eftir. Foreldrar. Foreldrar. Par. Par. Sigur. Sigur. Andlit. Andlit. Fjólublátt. Fjólublátt. Ein. Ein. Fluga. Fluga. Líkamsræktarstöð. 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 Mynd. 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 Viltur. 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 Stóraðir. Stóraðir. Stóraðir.
Stóraðir. Sulta. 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 Morgunmat. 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 Gafal. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Epli. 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 Skilja. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mynd. Mynd. Viltur. Viltur. Stóraðir. Stóraðir. Sulta. Sulta. Morgunmat. Morgunmat. Gafal. Gafal. Á bak við. Á bak við. Epli. Epli. Skilja. Skilja. Sonur. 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 Stutt. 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 Stolt. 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 Vía. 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 Móðir. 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 Turn. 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 Nota. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Hrísgrjón. Rannsók. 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 Skrifborð. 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 Sonur. Sonur. Stutt. Stutt. Stolt. Stolt. Nýja. Nýja. Móðir. Móðir. Turn. Turn. Nota. Nota. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Rannsók. Rannsók. Skrifborð. Skrifborð. Tannlæknir. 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 Tala. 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 Hrópa. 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 Fingur. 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 Fyrirgefðu. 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 Skiptaum. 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 Yfir. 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 Munni. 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 Björn. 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 Gult. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Tala. Tala. Hrópa.
Hrópa. Fingur. Fingur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skipta um. Skipta um. Yfir. Yfir. Munni. Munni. Björn. Björn. Gult. Gult. Hetja. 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 Umferð. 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 Blakk. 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 Leika. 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 Diskur. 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 Gleði. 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 Mikið. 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 Mark. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Kvenkyns. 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 Hetja. Hetja. Umferð. Umferð. Blakk. Blakk. Leika. Leika. Diskur. Diskur. Gleði. Gleði. Mikið. Mikið. Mark. Mark. Líta út. Líta út. Kvenkyns. Kvenkyns.
Skref. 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 Chova. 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 Thurt. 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 Veiði. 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 Hægur. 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 Fíl. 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 Draga. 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 Flugtreka. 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 Grænn. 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 Læsa. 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 Skref. Skref. Tjóða. Tjóða. Þurrt. Þurrt. Veiði. Veiði. Hægur. Hægur. Fíl. Fíl. Draga. Draga. Flugtreka. Flugtreka. Grænn. Grænn. Læsa. Læsa. Gefa. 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 Ert. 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 Giftast. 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 Auga. Auga.
Öga. Nomme. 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 Lacht. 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 Era. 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 Kennslustofunni. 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 Taska. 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 Aftur. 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 Gefa. Gefa. Ert. Ert. Giftast. Giftast. Öga. Öga. Nomme. Nomme. Lágt. Lágt. Era. Era. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Taska. Taska. Aftur. Aftur. Aftur.